Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onárar muúntu kessú hotá loiyaré házir, age Allah cúkuriya, baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Hare viewer ókkole video sór, kúci lage, yián Allah gorí diya. Aijja ekkán video, aró mozar video, fúnile aró gom lagibo. Toi yiántun añí onoráre foila cúrut añí kessú no hoibar age bura bála, onoráre foila cúrut ekkána gorí ekkán videor hálot daháiyum. Social mediat añára Rohingya koum hondilla, ar añára así de Bangladecór mazé ijorot óiye de koum íba hondilla, Mog adde Borma hondilla. Iínoré añára fottí uggúa báiyainde aijjattú forok gorí mohor yar age óite zani. Añára beggún salak, sotur. Tóile aijja abbar noiya goríyoré añára onorá báfa sinta goijjóm, yar nisottú zaiyóre añí kessú hotá hoiyóm, íin loiyóre mil hána sai. Deikkó, onorá Bangladecór border guard, fulic, GB area, iínoré GB hoó de né, íin loi, Mog bagi loi hotábattára hoódde onorá fúinno. Toi onorá yían fúniyoré hoddúr gorí faijjó? Mog bagi loiyóre Bangladecór BGB fulic loiyóre hotábattára hoódde onorá hoddúr buzí faijjó? Bangladecór doin onsolor fulic ókkolóttu ki gairot asé náki nái? Añára yíanor uore aijja tockara goijjóm de. Íin ebbere añárar ki noó, añárar Rohingya zat noó dóijji añí. Óite fare añárar Rohingya asé. Bangladecór kessú kessú zailla ókkol doriyar mazé zal maitto aiccé de. Tóile fanir dár faraiyé de, Mog bagiye dóri loi ainné de. Moge hoódde, añárar fanir dár faraiyé de tolla añára dóri loi ainné de, aníle hoódde añára nodóittám. Mana goró, añárar fanir dáror ekule nuaibólla, hone hoódde Mog bagi. Tóile éçe añárar uggúa ódode Ruáingga óibo, Mog hotá buzé de manúic dahá zar. Tóile íbaye cúndor gorí buzái der, Bangla hotá tó buzái der, Mog hotá tó buzái der. Añára Ruáingga manúic íba oddók Bangla, oddók añára Ruáingga. endilla diri, etolla beggún zane diya. Te yíanolla hoóidde hotá cúndor gorí hotá hoór. Aij foijjonto, A to Z foijjonto, Mogore Bangladece zeddúr fare eddúr kuñi gorí aiccé dé, hélaf gorí aiccé dé. Kuñi hoilé añára buziyum, hélaf hoilé tará buzibó. Yíanolla dunimikká gorí hoiyí. Honódin Bangladecór hókumotor border guard fulic ókkole Mogor uggúa sóodda dóriyoré no niza. Hotá buijjó né? Mohor Bangladecór army buli hoó, Bangladecór fulic buli hoó, Bangladecór pablik buli hoó, Bangladecór ze honó kessú Mog adde Bormaiye dóri dóri aní mari félaiye de dua bout beca beci asé. Tóu dua tará háiddo di, hána di, male doulote beggún loiyóre tará modot gorát asé, hélaf gorát asé Mogore. Aññí yíanolla hoiyúm foila cúrut, aññí Bangladecór pablik zati báiyain hodin ziín niki asó, taráre yían hoiyúm, onorá decór fulic focacon iíne tuáñra zonogonor bálai saádde noó, zonogonoré sáf gorí tabáyi borbadi gorí decánoré eéñ goitté goitté hondin né hondin Mog Samma Murungor átor mazé doinancol di féle yián Allahu alam. Mogor tará tuáñráre dahái dahái thiañ hamai féle. Uttor Bongor mazé zaiyóre fañs tala, 10 tala, uggúa fulicor sóori loiyóre, ehón tará fulicor sóori loiyóre doinancolor mazé ikká gorédde ín no, ikká gorédde ín no, feçe bate. Doinancolor mazé ziín ze fulic focacon ókkole sóori gorér, ítara uggúa fulic focacone 10 tala, fañs tala, 800 tala, endilla endilla bilding gorí gorí ítara cabaci gorér, ítara eçé sóori gorér. Tuáñrar matá besi, tuáñrar matá beser eçé hottú, Rohingyare genocide gorér eçé hottú, iín iín gorí Bangladecór doinancolor mazé ziín niki fulic focacon ókkol asé, iíne ek kumotot Rohingya pablik óite dóri, Bangladecór pablik óite dóri, kiliyar gorí dóngco borbadi gorí féle. Zodi aziya zodi Rohingya koumottú hátiyar dóriya no tákito, dobos mikká Bangladecór doinancol yián etodine Mog Murung Samma Kuñir eçé zaito goi. Sóiyi hotá óiye de. Rohingya koumor zibá niki hátiyar dóriya dobos mikká asé, íbar mukóttu fúinne de añára Bangladecór fokké zaiyóre óile tuáñráre hámla goijjúm, tuáñráre larái goijjúm, toóu tuáñráre Bangladecór zagar mazé dec borak goittó nodiyúm, hotá yián hoiyé de, e dor yíane Mog Murung Sammaye Bangladecór uzu neeli no faredde hámla dibolla. Mogor tuáñra thárodde Rohingyar iín honó hátiyar dóriya no. Rohingyar uggúa hátiyar dóriya loi onorá ziínoré niki sobut gorí jan mal diyóre falor, iín 100 loiyóre fúan uggúa Rohingyar freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Armyr commander. Onorá zodi saitá, Musolman zati hísafe, insaniyot hísafe, doinancolor fulic focaconor dua zodi saitá, Arakan Rohingya Salvation Armyre zodi tuáñra zodi zendilla niki Mogor gorór, endilla zodi rasta kúla rakíyore, tuáñra zodi Rohingyar ude e uggúa fatire zodi hélaf goittá, etodine Arakan dec loiyóre, Bangladec loiyóre uggúa cúza aái zai fare de, ze honó ekkán business gorí fare de, endilla surot ói zaito goi. surasuri no tákito. Aziya tuáñra ki goró? Mogore bol didi, Mogore bol didi, Rohingya koumore hótom goró, tuáñra tharotte, añáráre zodi e ahaiththa bodai ine, añára zodi ítarare zodi modot goríte zodi óile, añáráre cúndor gorí óile ahaiththa wa ebbe guñça di faribó. Hono hálot ma tuáñra zodi Rohingya koumore zodi modot ek zorabor no goró yó, Doinancolor fulic procacone tuáñra zodi ek zorabor no goró yó, Rohingya koumor freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army, toóu ek zorabor hañi uggúa fissá no zaibo. Fissá no zaibo, Mog adde Bormar loi lorai gorát táibo, morat táibo, mone hoilé. Toóu cánti gorí, tuáñrar dada dadire, nana nanire cúndor gorí buzai no dibo Arakanor zobinot. Tuáñra zoto dhoilla modot goríba goró. Hotá buzá faijjó né? Bangladecor am pablikor adde Doinancolor fulic procaconore. Añí uggúa Rohingya zati hísabe, Rohingyar torfóttu añí tuáñrare hotá engori hoiyí. Tuáñra Rohingya koumor pablik, am pablik ókkolore óite dóri, Bangladecor zonogon pablik óite dóri, beggúnore tuáñra genocide goródde. Aziya tuáñra ínor bodola kiyólla loi no faror? Tuáñra keén sofoddar óiyo de? Eé? Tuáñra bodola kiyólla loi no faror de? Ítara loi zaiyóre mamu, hakku, zeça, endilla dhahor goi de. Tuáñra kiyólla Mogor ekkán bud dóriyoré aníyoré Bangladecor mazé bisar mazé boi no faror? Aró Mog zodi faraile tuáñra baf dhahor. Bafore zendilla niki kermos no goribo. Onorar Bangladecot to házar házar bura ma bafore ore beçiyaindor hotá dóri bistar gorot hoó de né? Genne fol hána ma félai raibo de, e zaga ma félai raibo. Ínor nam uddá ki hoó de, añára Rohingya koume no zani mo. Tuáñrar maiyafuain de zane. Óine? Tuáñra hodin endilla beçiyain funda manúic. Ma bafor to kermot no goró, beçiyaindor hotá loi, beçiyaindor hotá loi ore iya. Beçiyainde hoó de añárattú thiañ lagde. En hoó de tolla, tuáñra aziya Rohingya koumore adde Bangladecor am pablikore zulum gorí, cocón gorí ore, foicá hamaiyóre beçifuaindore, beçifuain falor goi de. Eé? Eé no. Endilla gorónor mazé faida no. Arekkán hotá hoiyum, yián óiye de añárar Rohingya koumore sira gorí hoiyum de. Bangladecor gunore miyai zuai, Rohingya koumore miyai zuai eddur hoiyí. Ehón hoiyum de, añí añárar Rohingyare sira gorí hoiyum. Añárar Rohingyar bútore ziín niki Rohingya koum Bangladecor muhajir kemot asó, sóiyi hók tu ódde báiyain, bóinain. Ar Bangladecottún baáre zedún niki asó dec bidecor mazé, iín óite dóri, yar baade moidanor mazé ziín niki asó, iín óite dóri. Moidanor mazé asó de iín hók tu ódde, hókolla lorai goródde. Dec bidecor mazé ziíne niki abas tuler, male doulote modot gorer, iíno hókolla gorer. Bangladecor muhajir kemot zan di féler, abas tuler, iíno nizor ekkán hókolla gorer. Tóile iín beggún ekkán de tolla, beggúnore bazaiyóre hoiyum de, ziíne niki hók no tuwa, tarare no hoiyum. O hotágan hoitó saidde, aziya Moge aij foijjonto, Moge aij foijjonto eéngorí Bangladecor Teknafor háliyanor mazé but loi duñri farer. Hotá buijjó né? But loi duñri farer, giya, ítarar mone hoó de eéngoríyoré Bangladecor but tut no, mas mare de but tut beggún dóri farer. Añára Rohingya báiyain, añára hók tuwaidde añára, añára keéngorí de? Añára táñr din di de né? Añáráre sailé Bidiyo mazé sailé, ar ki nam hoó de, fothó mazé sailé, hát hátiyar loi sailé, sóre saman loi sailé, añáráre uggúa fura world or mazé íin saiyóre bagór nan dora de endilla ói giyói, ói. Tou daka Mog koum ibá Bangladecór bordaror hañsat aái fare. Añí onoráttu sual gorí de, añáre añí sual gorí de. Kiyólla aái fare de? Eçe uggúa hotá no táibo. Añáráre zodi fothó sailé, añára sóro saman táile sailé, añáráre duniyai uggúa ekkán bafer. Endilla uggúa powerful mujahed boni baade Rohingattún aij foijjonto zodi fuddá hottú Mog aiyóre añáráre koros gorí, Bangladecór bordarot aiyóre, Bangladecór báiyaindóre zulum gorí farer hoilé, am pablikore zulum gorí farer hoilé, kiyólla farer de? Añára ki táñhor findi? Añára táñhor no findi no ni? Óde yuniform findi no ni? Añára yuniform findi baade yó añára maiyafuaindór nan táñhor kiyólla findi de, aziya iínor sombonde hotá hoiyúm de. Añára táñhor kiyólla findi de Rohingya koum? Hók tuaidde iínoré hoidde. Añárar muúntu, añárar fisottún ziín niki rari beçiyain uiththé, beça sára beçiyain hondilla, uitaré ekkána goríyore dud bazai dibo, uitaré ekkána dhuwa bazai dibo, uitaré átot dóribo, uitaré eén goríbo, beça sára beçiyain. Mani bulaiya beçiyain eri, abiyata maiyafuain no. E bulaiya beçiyain iín zalloi talloi ore eén goille, mani hondilla beggúne ítarare muhábbot gore. Aziya onora sóboi endilla ga giyadde, ga birai de, ga théle de tolla, añárar muúntu añárar Rohingya koum hodin, rari beçiyain hodin, ziín niki rastat fori roiyé, rastar kuñur hodin fori roiyé, íinolla bóli añára doriya hañsar mazé ziín niki fulic focacon, Mog ókkol aiyér, íinoré añára rukí no fari. Toi baade arekkán hotá, RSO, Islami Mahaz, Nobison Group, iíno ódode Bangladecór hálot mazé asé ya. Bangladecór hálot adde, Arkanor hálot, ítara eçe solasol asé ya. Ezzone ezzone maredde, ezzone ezzone maredde, Mog maredde no. Hotá kiyal goijjó né? Toi tara uitarattún háiyore, ítara uitarare rasta dibo re Mogore. Ar tarare zodi Mog íinoré zodi, ziíne niki yuniform finde, Arkanor moidanot asé, tarare koros gorí aiyér, tara uitarare no lage. Ezzone ezzone hoódde, mana goijjílam, mana no manos, yaka morer bic. Mana goijjílam, mana no manos, yaka morer bic. Bangladecór mazé uggúa gana gaiyé de. Toi e gana íbar mesal añárar bútore aiccé. Añí Bangladecór báiyaindóre, Rohingya báiyaindóre hotá yián hoiyúm, Bangladecór am pablik ókkol, tuáñra tákite, tuáñra decór hañsat boiyóre, tuáñrar ekule boiyóre, tuáñrattú mala, tuáñra bebsa goródde, íinor thes kiyólla Rohingyar nam diyóre ziín niki cóntarar cári ókkol tuáñra tuilló, ítara háibaitto, ar tuáñra gom óile, yián buzó sai? Ítaralla bóli añára Rohingya koumor freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army ye ítarare koros gorí aiyó, ítara loiyóre ehón mukabela no gorér. Táñhor finde de no, zeén niki powerful bóli hoiyóre duniyaiye bafe Rohingya koumottú ken endilla mujahed asé, en hoiyóre ódode endilla ham gorí fare. Endilla ham gorí fare, ham gorí no fare de no, fare. Mogor failleyó, failleyó ítara íin no gorér. Kiyólla hoór né? Manúic uggúare dilor mazé duk dile duk yían thokkór gorí buzí no zagói. Onorá Bangladecór mazé ziín niki falla kuñir ókkol raikkó, iín óite dóri Bangladecór doin onsolor fulic focacon ókkol ziín asó, iíne miliyóre e Ruáingga koumor hók tuadde ítara dilor mazé beca beci duk diyó. Beca beci duk diyó. Óiya noóiya, óiya noóiya, elzam lagai lagai. Onorár ek zorabor, Bangladecór ek zorabor Ruáingga koumor bútore hók tuadde ítara ek zorabor uddúa kosúri no goré yián, mosóit goliyóre hoilé, mimborot tíyai hoilé, guná no óibo, hópora diya no óibo. Aziya e tarikot, endilla thaimot, toóu tuáñra e Ruáingga koumor hók tuadde ítarare aijjó foijjonto golot buzí buzí onorá ze zulum gorór, zulum yíanor bodola tuáñrar uore aiyér de. Añí buzái faijjí né, hoó zani bái, endore? Eddúr óile buzá foribó. Zodi no buzódde zodi óile, añára Ruáingga koum ó golot tákiyum, ar Bangladecór am pablik báiyain ó golot táibo. Ítara de golot golot. Acá gorí tuáñra beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyó re sai de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar monto noya noya bidiyó ókkol saite mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí.